Atur titiang. Iratu para carsika karo para pamarsa sinareng. Pinaka pamurwaning atur titiang, lugrayang titiang ngaturang titiang pangastuti, pangastungkara, madurang ngaturang panganjali. Om Swastiastu. Ring Ida Hyang Saraswati. Mungguing sembah pangubaktin titiang sané kapuri. Wiakti tumus katur ring linggih Ida Sang Hyang Parama Wisésa, pamekas ring paragayan Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Pinaka sarining atuang. Duaning kawéntenan Ida Sang Hyang Aji Saraswati sampun ketah gumanti pinaka genah utawi unteng dasaring katur aji. Mangda Ida ledang Madasar antuk manah susrusa bakti, sayuwakti banget panglungsur titiang. Dumadak dumadik kadi sih kawéntenan Ida asung kerta wara nugraha. Taler tumus pangubaktin titiang saha pinunas titiang. Dumadak dumadik sangkaning pasuécan Ida, wastu prasida raris mapica tuntunan, mapica daging kapragyanan. Duaning sangkaning asung kerta. suara nugrahan Ida. Prasida raris sida antuk titiang, antuk daging ketunan titiang. Prasida titiang ngaturang ayah madasar antuk nguningayang daging-daging punika. Ratu, para pamiarsa sareng sami. Né mangkin nglantur sayuwakti uningayang titiang gumanti sané dados unteng ring sajeroning titiang ngaturang daging. Oh iya, ja nénten sios sané ayat atur uningayang titiang. Wantah ri kawéntenan Ida Iraga Hyang Sang Brahmana sané kalintang mautama. Yaning baosang inggihan kawéntenan Ida Sang Maraga Brahmana, wantah irika jumeneng ring jagat Jambu Dwipa utawi ring jagat Jawi. Yaning mungguing puspatan Ida sugra pangampek mangdané titiang nénten kacakra antuk bawan Ida. Wantah Ida Brahmana Kalingga utawi sané ketah kabaos Brahmana Kalingga. Yaning maosang inggihan daging kapradnyanan Ida Brahmana, nénten sandangang malih wiakti ngepek sadaging sastra sané wénten ring anggung sariran. Pamekas kawéntenan sastra agama, tatwa jnana yadian darmaning kauripan. Maka sami sampun jangkep, sampun pacang antuk Ida. Mangkin Ida pacang lunga. Nglantur titiang uningayang sané mangkin. Wiakti tumus kadi kayun Ida wénten raris pinaka pakarsan Ida pacang punika malelungan. Oh iya, ja nénten sios inggihan unteng pikayun Ida tilar punika jagat Jawi. Wantah ngruruh minakadi semeton Ida. Kacap maring Bali Manut orti sané kapireng antuk Ida, raris wénten semeton Ida wantah irika magenah ring jagat Bali. Sampun janak madak agung. Bilih-bilih manut orti sané kapireng antuk Ida Brahmana, kocap kawéntenan semeton Ida sampun punika nyakra werti jagat madeg nata irika ring jagat Bali. Nanging Ida Kéwanten mangkin wiakti.